Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Saulos Chilima. Mujaka cha 2018, pamnthawi yomwe Dr Saulos Chilima analengeza kutuluka kwawo muchipani cha DPP ndikuyambitsa chawo cha United Transformational Movement UTM. Kunayamba kumveka mphekesera zambiri zokhuza makolo awachiwiri kwa mtsogoleriyu. Anthu ena makamaka odana nawo kamba kotuluka chipani cha DPP anayamba kufalitsa uthenga onena kuti dzina lawo si Saulos Chilima, ndipo dzinali anachita kusintha atakula kale popeza dzina lawo lenileni lakubadwa ndi Arafat Hamdan. Izizi zinali paliponse mdziko muno, koma zinazizira popeza inewa sanayankhe chilichonse cha nkhaniyi. Anthu oyankhulawa ankati Henderson Chilima omwe anali injiniya wokoza ndege anali bambo ake womupeza, ndipo bambo ake neni anali Arafat Hamdan omwe anali wachiwiri kwa meya wa mu mzinda wa Lilongwe muzaka za 1970s. Henderson Chilima anali munthu wamalonda yemwe ankayendesa engine filling station kwa abiwi mphepete mwa msewu wa M1. Kotero iwowa atabala mwana anamutcha dzina lakuti Arafat, ndipo dzinali linasinthidwa kukhala Saulos kutsatira kubatizidwa kwake kukhala mkhristu wachikatolika ku Catholic Institute CI mu mzinda wa Blantyre. Abankuti mayi yake ndi Arafat Hamdan banja lawo litatha, ndipo mayiwa anakwatiwa ndi Henderson Chilima. Mayiwa anali wochokera mboma la mchewu malingana ndi mphekeserazi. Poyamba Saulos Chilima anabadwa ali msilamu, ndipo anachita kusintha nkukhala mkhristu wachikatolika mayi yawo atakwatiwa ndi Henderson Chilima. Arafat Hamdan anali wochokera mboma la Deza, ndipo anali ndi ana okwana 21. Azibale ake ena Saulos Chilima ochoka kwa bambo ake ndi monga Tareb Hussein ndi mchimwene wawo yemwe dzina lake ndi Jaben. Kuchokera mu ukwati wa mayi ake ndi Henderson Chilima, Saulos ali ndi mchimwene wake yemwe dzina lake ndi Tiwonge. Izizi ndi zomwe anthu ankazifalitsa mdziko muno mu nthawi yomwe dziko lino linkakonzekera masankho apatatu mu chaka cha 2019. Nanga kodi zomwe ine ndikuziwa za Saulos Chilima ndi ziti? Khalani pompo kuti mwina mumve zakafukufuku yemwe tapanga zokhuza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. Saulos Chilima anabadwa pa 12 February mu chaka cha 1973 ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital chomwe chimadziwika ndi dzina lakuti Queens mu mzinda wa Blantyre. Kusiyana ndi zomwe anthu ena amafalitsa m'mbuyomo, Saulos Chilima ndi mwana woyamba wa Henderson Brown Chilima wochoka mmuzi wa Ching'anga ndera la mfumu Njewa mboma la Lilongwe, ndi mayi Elizabeth Francis Chilima wochoka mmuzi wa Mbiri Mtengerenji dera la mfumu Champiti mboma la Mchewu. Saulos Chilima anakulira kwambiri ku Blantyre komwe makolo ake iyeyo ankagwira ntchito, ndipo nthawi yachuti cha sukulu pamodzi ndi abale ake amakonda kumakachitira kwa agogo awo ku Lilongwe komanso ku Mchewu. Maphunziro ake a sukulu ya primary Saulos Chilima anachitira pa HHI ndi Darap Primary School, ndipo maphunziro ake a sekondari anachitira ku Mtendere Secondary School mboma la Deza. Atamaliza maphunziro awo a sekondari Saulos Chilima anasankhidwa kupita ku University of Malawi Chansa College komwe anamalizako mu chaka cha 1994. Atachita maphunziro ake a social sciences komwe kumbiri anaphunzira kayendetsedwe ka chuma cha dziko ja mchingerezi machita kuti economics. Kuchoka pakuti anachoka ku skulu ya ukachenjedweyi ndi degree yawo mpatango udusa zaka zochepa, iwowa
atagwira kaye ntchito, Saulos Chilima anabwereranso ku sukulu ya ukachenjedwe ku Chasa College mu chaka cha 2003 mpaka chaka cha 2005, pomwe iwowa anakapanga maphunziro awo a masters ya knowledge management. Iwowa anapanga graduate mu chaka cha 2006. Pa 10 August mu chaka cha 2015, Saulos Chilima anamaliza maphunziro awo a PhD in knowledge management kuchoka ku sukulu ya ukachenjedwe ya University of Bolton mziko la United Kingdom. Saulos Chilima ni munthu wodziwa kuchita malonda, uja mchingereza amachedwa kuti marketer. Atachoka ku University of Malawi mu chaka cha 1994, Saulos Chilima analembedwa mchito ndi company ya Lever Brothers, yomwe pano imadziwika ndi dzina lakuti Unilever. Kenako anayamba mchito ku company ya Leasing and Finance, komwe anagwira ku mchito kwa kanthawi. Kuchoka hapo anakagwira mchito ku Southern Bottlers, yomwe inali pansi pa ulamuliro wa Carlsberg Malawi ndi Coca-Cola pa nthawiyo. Ntchito yawo yomaliza asanalowe mndale kunali ku company ya lamya za m'manja ya Airtel, komwe iwowa analembedwa mchito nkukhala wosogolera nthambi ya zogulitsa, ija mchingerezi imachedwa kuti sales. Ndipo mapeto ake mu chaka cha 2010 anasankhidwa kukhala munthu woyamba wochokera ku Malawi kukhala mkulu wa company ya Airtel. Pa nthawi nkuti company inkadziwika ndi dzina lakuti Zain. Ali mkulu wa Airtel, Saulos Chilima amadziwika kwambiri ndi kugwira mchito mwaluntha ndi molimbika, ndipo anakwanisa zinthu zambiri zapamwamba monga project precision yabowoka, komanso kuyambitsa Airtel Money, komanso kubweretsa network ya 3G ku Airtel mdziko muno. Kuwonjezerapo, pansi pa ulamuliro wa Saulos Chilima ngati mkulu wa Airtel, phindu la company linakwera ndi 75% mu zaka zitatu zokha, kuchoka pa $54 million mu chaka cha 2010 kufika pa $95 million mu chaka cha 2013. Apa nkuti mbuyo mwake company sinkapanga phindu popeza anthu ankakonda kugwiritsa mchito network ya TNM. Mu chaka cha 2013, munthu yemwe ankayimira chipani cha DPP pa masankho a nthawi imeneyo apite muthalika anasankha Saulos Chilima kukhala wachiwiri wawo. Iwo atapambana masankho a mu chaka cha 2014, Saulos Chilima anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino kufikira mu chaka cha 2019. Mu chaka cha 2018, Saulos Chilima anatuluka chipani cha DPP kamba kakusagwirizana ndi akuluakulu kumeneko, ndipo iwowa anayambitsa chipani chawo cha United Transformational Movement UTM. Iwowa anasankha Michael Usi kukhala wachiwiri wawo pa masankho mu chaka cha 2019. Chipani cha UTM chinapeza mipando yokwana itatu ya aphungu aku nyumba ya malamulo, ndipo Saulos Chilima anapeza mavoti opitirira 1 million. Masankhowa anagamulidwa ndi bwalo la milandu kuti sanayende bwino popeza panali zolakwika zambiri, ndipo amayenera kuchitikanso. Apa Saulos Chilima anapanga mgwirizano ndi President Lazarus Chakwera, ndipo iwowa anapambana masankho a mu chaka cha 2020 pasi pa mgwirizano wa tonse. Iwowa ndi mkatolika wapaphata, ndipo anakwatirana ndi Amele Chiwambo omwe ali nawo ana awiri. Anawa mayina awo ndi Sean komanso Elizabeth. Zinthu zina zomwe iwowa akwanitsa ndi zakuti Saulos Chilima ndi munthu yemwe amadziwika ndi kulimbika kwambiri pa ntchito. Izizi ndi malingana ndi zomwe anthu omwe agwira nawo ntchito kulikonse amanena. Iwowa ngati munthu wosogolera nthambi ya sales and marketing ku company ya Airtel anathandizira company kuchoka pokhala ndi makastoma
157,000 muchaka cha 2006 nkufika pa makasitomala 2,800,000 mwezi wa Disemba muchaka cha 2012. Iwo wanso anathandizira kusintha kwa dzina la Sauto nkupita ku Zen muchaka cha 2008. Kamba ka upangiri womwe iwowa anali nawo posintha Sauto kukhala Zen, sizinawavute kusintha Zen kuti ikhale Airtel, ndipo pomwe ankachoka mchito kumeneko company inali kupanga phindu loopsa. Saulos Chilima anakhala wamkulu wa company ya Airtel kuchoka muchaka cha 2010 mpaka chaka cha 2014. Mu nthawi yawo iwowa company inakula kwambiri ndi kumathandiza anthu kupitirira theka la chiwerengero cha dziko la Malawi, kapena kuti 85%. Mu nthawi yawo iwowa company inali ndi anthu ogwira mchito kuchoka pa 231 kufika pa 400, ndipo inali kupanga phindu kwambiri.